Ate ako. Rok dam. Konat me keso chelangdam lapuson lo ma aphrang? Ali, ano de pek. Neli men ke Terdihon Terangpi, ladak Rongki Senar arong. Ya, lapu keso dan nangchor amen ma ya. Ronjit Mili. Komantu detlo keso ya? Ate ako. Rok dam. Konat me keso chelangdam lapuson lo ma aphrang? Chelang ik ik, iki chelang ik aphan puisa. Nungli ta ti jor. Lo ik thekthedetlo. Rong pen ta asap sap sup sup nangrap ikbomlo. Masi. Chelang. Hidi longle ta ilitum chejor-etlo, anke kelong ik thekthedetlo. Nugang ta pon iklo. Anke dongka ta ponlo. Anke poisa non abang ke ik ikdetlo, rong aso ta abang nangrap iklo. Anke lason lo ma nelitum ke nanglitum aphan sakhalo. Nanglitum nangpara thek ik ma. Te non nelitum Karbi Anglong along sene ekjam lapuson arleng ke tum nangtum Ave ik. Nelitum choningri pin lang. Ani sian na lang nugang apor. Late bang gari ghora nangrap un iklo. Non bang ke nangtum man Plus. Kachoningri. Nang ave nelitum an. Ula sana lo nanglitum. Nanglitum nangli nangduk lote nangrap dun ik tha pulo do. West Karbi Anglong, Ramlang homosti along, dak Englangso adim pu. Neli rong lo, Pangthik Sena arong, neli adam ra riso lo. La neli rong amekar, mane amekar ta kali, abarika lo, abarika asopo amatsi suidetlo, keso aje dingklui lo, nelitum ta cherap nu chitun lo, tangka mar chirun lo, sitame chelang bom ta neli mire lo, lasi non abang ke kachoningri thu abang ke nelitum ladak local EM Prabhat Aro Chandra sir aphan ta ako nangrap tha pusi choningrilo. Aphrang rapdunlo sitame ansi ako cherap chitudun thu asonte pu neli pen ta isi choningrilo lapen ke dak ilitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM sir Tuliram aphan ta choningrilo, nangli ahin pen sitame un an pen nangcherap nang aphansi choningri detlo, neli rong amekar sudetlo. Ajir dingkluilo, nelitum hospital Nagaon cheponlo pu, so ahin chepon neli dundedet. Lasi non Diphu an kecheponji aphan sapso tangka ma nangrapdun tha pusi neli rong asar hui pen tame nangchoningrilo. Cholo. Aphrangsi dak arong amen pachini pe hadi. Dak ke Teklangso Pangti Sena arong. Alamthe pini nangtum aphan chohang nangkok alamthe ke lapulo. Dak Milik Hemedon arong asar pen thutphut si chirung chirek isi si langbomlo, amat meme det kajal heyo. Aningkan ala keso abang meme detlo. Anpen lapu nelitum dak Teklangso along charibom atum pusitame la party along klem abangphu atum pusitame un an pen cherapdunlo. Anpen local EM akhai amen pen tame election adhu apor pusitame sapso besa nangpalidunlo. Dak akhai booth committee a president pen chenglok, Sarthe Tisso akhai atum pen chingki chingvai chiso aphrang nuang apor ta sapso cherapdunlo. EM amen pen ta sapso EM apharman pen nangpalidunlo, sapso ke cherapdun longlo. Jasita ansose ala keso meme det ajok akhai Taro sir aphan choningri thulo. Aro